Sandra , palju õnne. Sul on suu kõrvuni ilus finaal teie poolt. Skoor, kas võib-olla isegi natukene Pärnu suhtes ülekohtune? Sinule see muidugi sobib, aga kuidas sa hindad seda finaali? Ma arvan, et ma ei tahaks öelda, et ülekohtune. Kindlasti Pärnu oli mängus sees mingites momentides isegi võib-olla natuke rohkem ja natuke paremini kui meie. Aga otseselt ma arvan, et me tekitasime piisavalt palju nagu variante, kust nagu lüüa väravaid ja kust võib-olla isegi oleks pidanud nagu lihtsamalt need väravaid lööma kui nendest olukorras, kus me lõpuks lõime väravaid. Nii et ma arvan, et see skoor on tegelikult hea peegeldus sellest kogusest olukordest, mis me nagu selle mängu jooksul nagu tegitasime. Pärnu tuli väga aktiivselt alguses kohe peale, siis saite oma mängu käima. Jääd sa selles mõttes ka rahule mängu pildiga kõige sellega, kas tehti seda, mida sa tahtsid naiskonnalt näha? Ma arvan, me olime selles mõttes valmis selleks, et Pärnu tuleb nagu teravalt ja et me teadsime, et nad tulevad. Ja nii kaua, kuni see ütleme, oli nagu meie kontrolli all, siis oli nagu okei. Mingites momentides nad mängisid meid üle ka, et need on need kohad, kus me peame nagu, mis me peame videos tule vaatama ja siis mängijatega nagu läbi analüüsima. Ja aga ma suures pildis ütleks küll, et see, mis nad seal platsi peal või mis me platsi peal teeme, on nagu peegeldus sellest, mida me trennis trenni nagu harjutame. Viimane küsimus, kas treeningprogrammi osa on hundirattad ka? Tundub, et tuleb päris hästi välja. See on meil üks väga, väga, väga suure rõhuga nii-öelda see osa, nii et olgu, aitäh, ma jõuja sind rohkem kinni. Palju õnne veel kord ja lasen sind medalite kätte ammisel.